tiens, voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit, petit ours brun. Petit ours brun n'aime pas se laver. Elle est trop belle, mon étoile. À moi maintenant. Petit ours brun, c'est l'heure de la douche. Oh, elle tombe pas. Petit ours, tu viens tout de suite. Donne des petits coups sur ton moule. Je joue encore un peu, maman. Ouais, on en fait d'autres. Oh là là, ta maman n'a pas l'air contente, hein. Allez, tu joueras demain. Il est tard et tu dois te laver. Mais maman, je veux encore jouer avec Grand Ours Rousse. Si tu ne viens pas immédiatement, ça va barder. Je veux pas me laver, je veux jouer. Grand Ours Rousse. Je dois rentrer. À demain, petit ours brun. Au revoir, tata. À nous deux. Oh, mais je suis pas sale. Ah, tu trouves? Les taches de terre, là, sur ton visage et sur tes mains, là, c'est pas sale. Non, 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 on ne se nettoie pas le visage avec le pull. Que tu le veuilles ou non, tu vas te laver. Je peux prendre un bain? Non, pas ce soir. Au moins en bain, c'est rigolo, on joue dans l'eau. Alors qu'avec une douche, l'eau, elle glisse juste sur le dos. Finis de te déshabiller, je reviens tout de suite. J'ai pas envie de me laver, moi. Qu'est-ce que tu fais là? T'as vu? J'ai mis un pull tout propre. Comme ça, je suis plus obligée de me laver. Tu crois qu'en mettant un pull propre, tu seras moins sale? Bah oui. File tout de suite dans la salle de bain. Je vais voir papa à la cuisine. Pas question, tu dois te laver. Papa, je peux t'aider? Reviens ici tout de suite. Non merci, mon petit brun. On va plutôt faire un jeu, ça te dit? Quoi comme jeu? Tu vois, ça c'est un minuteur. Je vais le mettre en marche pour qu'il sonne dans 3 minutes. Si tu veux gagner, tu dois enlever tous tes vêtements avant que la sonnerie retentisse. Attention, c'est parti! Vite! Oh là là, vite! Il est bête ce pantalon, il veut pas partir. Oh, on dirait qu'il le fait exprès. Tu peux m'aider, maman? Ouais, j'ai gagné! Papa, j'ai gagné! Bien joué, fiston! Tout seul. Aïe, j'ai terminé de me laver. Je vais mettre du parfum pour sentir bon. Pas avant de t'être lavé pour de vrai. Tu t'es à peine nettoyé le visage et les mains. C'est pas ça, se laver. Mais regarde, maman, je suis propre. Il n'y a plus de terre sur mes mains. C'est tout le corps qu'il faut laver. Il faut frotter partout, même où il n'y a pas de tâche. S'il n'y a pas de tâche, c'est que c'est pas sale. Quoi? Tu n'as jamais entendu parler des petits monstres qui vivent dans la saleté et les poussières? Quand tu te salis, ces petits monstres en profitent pour se promener partout sur ton corps.
Et si tu les gardes trop longtemps sur toi, ils peuvent te rendre malade. Le seul moyen de s'en débarrasser, c'est de se laver. Et de frotter fort pour les faire partir. Je les vois pas, tes monstres. C'est normal. Ils sont si petits qu'ils sont invisibles. Alors, tu veux bien te laver? Les monstres me dérangent pas, je les sens même pas. Oh, qu'est-ce que c'est? Mais maman, arrête de me dessiner dessus. Je croyais que ça ne te dérangeait pas d'être sale. Mais ça va pas partir. Si, rassure-toi. Cette peinture magique, c'est du savon. Et on peut se laver avec. Bouh! Regarde-moi cet affreux monstre. Attends, maman. Je vais le faire disparaître. Hourra! Il a disparu! Tu me dessines encore des monstres, maman? Encore, maman! Encore, maman! Allez, ça suffit! Il faut garder un peu de peinture pour la prochaine fois. Oh, c'était rigolo! Je sais! Je vais faire semblant qu'il y a encore plein de monstres sur moi. Super idée! Oh! J'en ai aperçu un dans ton cou! Ha! Je les égoïe toutes, les bébêtes! Je vais pas me laisser faire par des petits monstres de rien du tout, moi.